Ko e polokalama foki hono ua ʻa hono feingaʻi ko ē ke liliu e anga ʻetau Tonga moʻui, ke tau ngaohi ʻetau meʻatokoni ʻi ha founga ange ʻoku toe moʻui lelei ange ki he anga ʻetau maʻu meʻatokoni. Sai, ʻi he ʻaho ni te tau teuteuʻi ai ʻa e sālati ko ē ʻe te ke ngāueʻaki ke vali ʻaki ʻa hoʻo sānuisi, tautefito pē ki he fānau, ki he ako, pea pehē foki kia kitautolu pē ʻoku tau ngāue ʻi he ngāueʻanga, ke peki ko ē ʻetau fanga kiʻi kai hoʻatā, ke ngāueʻaki ʻa e founga ko eni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi fakahinohino ko eni te u ʻoatu, ʻe tokoni lahi ange kia kimoutolu ʻoku mou ngāueʻaki e sānuisi ʻo tānaki ai e mayonnaise. ʻA ia ko e mayonnaise ʻoku kau ia ʻi he ngaahi ngako kovi ʻoku ne hanga ʻo fakatupunga ʻa e poloka e ngaahi halanga kalava ʻi he sino ko ē ʻo e tangata. Pea ʻaho ni leva te tau ngāueʻaki e fanga kiʻi meʻatokoni hangē pē ko ia ʻoku mou ʻosi meʻa mai ki ai, ʻa e mā, ko e hingoa e mā ko eni ko e Keeper Rye, pea ko e mā ia ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e whole grain, pe ko e wholemeal, pe ko e mā melomelo. ʻA ia ʻoku ʻi ai, kei lolotonga ʻi ai kakato e ivi ko ē ʻo e grain, ko e grain, ko e taha e ngaahi meʻatokoni ʻoku lahi ai e faipa, ʻoku tokoni pē ki he ngāue ko ē ʻa hono momosi e ngaahi meʻatokoni ʻi he sino. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ne tokoni foki ʻa e faipa ke ne hanga ʻo tuku hifo e ngako ko ē ʻo e ngako kovi ʻi he sino, tautefito pē kia kinautolu ʻoku nau puke he mahaki suka, ʻoku ne tokoni ʻaupito e meʻatokoni ko eni ke ne holoki e lēvolo e suka mei heʻene māʻolunga ki he tuʻunga fakafiemālie. Pea ʻi he ʻaho ni leva ke te fakalōloa, ko e ngaahi meʻa eni leva ʻe ngāueʻaki ke ngāueʻaki ʻetau sālati. ʻOku ʻi heni ʻa e kāloti, manatuʻi maʻu pē kāloti, ngaahi vegetable ʻoku lanu moli, lahi taha ko e vitamin A, tokoni ia ki he toe sai ange e sio, tatau pē ki he cucumber, ʻoku ʻi heni mo e polo, ko e ipu ʻe taha, takitaha ngaahi poulu ko eni, ʻoku ʻi ai foki mo e bean sprout, manatuʻi ko e bean sprout naʻa tau ngāueʻaki he kuki muʻa, ʻoku lelei ʻaupito ia ki he mafu, ke maluʻi koe mei he ngaahi mahaki kai pipihi, lahi taha e vitamin K, ngaahi vitamin ʻoku lahi taha ʻene maʻu he ngaahi vegetable, tautefito pē vegetable lauʻi ʻakau mo e ngaahi vegetable lanu mata, ʻoku lahi taha ai ko e faipa ʻoku nau lave ki ai ʻanenai ʻa hono ʻaonga. ʻOku ʻi heni pē foki pea mo ʻetau coriander, kau e coriander he ngaahi spice, ʻoku fiemaʻu ke tau ngāueʻaki ke fetongi ʻaki ʻa e māsima, pea pehē foki ki he ngaahi ngāueʻaki ʻo e ngaahi meʻa fakaifoifo kai. Pea pehē foki e onioni, ʻa ia ko e hafe ipu, hafe ipu. Pea pehē foki ʻoku ʻi heni pē mo e pepa ʻe te tau lava pē ʻo ngāueʻaki. Ko e kakanoʻi manu ko ē te tau ngāueʻaki ko e tuna. ʻOku ke faʻiteliha pē koe ke lava ngāueʻaki kakanoʻi moa pe ko e kapa ika, ka ko e tuna te tau ngāueʻaki he ʻaho ni, ko e ʻuhinga pē ko e ika ʻoku lahi ai ʻa e ivi fakameʻatokoni ko e omega 3, ʻa ia ʻoku tokoni ʻaupito omega 3 ko e ngako lelei ia ki he sino ke ne hanga ʻo fakasiʻisiʻi e ngako kovi ko ia ʻoku tau ʻohake, ʻoku tau ʻoange mai sino heʻetau maʻu meʻatokoni mei he ngaahi meʻatokoni lahi e ngako, lahi ʻa e suka pea pehē foki e ngaahi meʻatokoni lahi e māsima. Pea te tau ngāueʻaki leva ʻetau mā naʻa tau lave atu ki ai ʻanenai, ko ia eni ia, ke tau ngāueʻaki e mā. Manatuʻi ko e serve ʻe taha ko ē ʻo e mā, ko e hoaʻi mā ʻe taha. Pea te tau ngāueʻaki pē ʻa e serve ko ia ki he kai ʻa e toko nima ki he ono, ʻe lava teuteu eni ke nau maʻu meʻatokoni he pongipongi pea nau toki lava atu ki he ngaahi feituʻu ʻoku fai ʻenau ngāue he ʻaho. ʻA ia ko e founga ngaahi meʻatokoni ko eni ʻoku miniti pē 15, miniti pē 10 ki hoʻo teuteu e hifi mo hoʻo teuteu hoʻo ngaahi meʻatokoni ko eni pea miniti pē 5 ʻa hoʻo teuteu ʻa hoʻo sālati pea vali mo hoʻo mā. Ko e meʻa tā ke meʻa, ʻoku ou ngāueʻaki e pata masalini heni, ko e pata masalini eni ʻoku ngaohi pē mei he kenola, ē. ʻA ia ko e kenola ʻoku kau ki ai mo e sunflower, ko e ʻū safflower, ko e ngaahi pata ia ko ē ʻoku feʻunga ki he, ʻoku ʻi ai e ngako lelei tokoni ʻaupito ki he moʻui lelei. Pea ʻikai ngata ai ka te u hanga ʻo fakaʻasi atu e anga ko hoʻo vali hoʻo mā. Fiemaʻu ʻaupito ke ke vali fakasiʻisiʻi ke ke lava, kei lava pē ʻo sio ki hoʻo laʻi mā. Kae ʻoua ʻe vali ke puloka kātoa, pulia kotoa hoʻo laʻi mā, ko e pata pē ʻoku ke sio ki ai, ē. Kimuʻa ko ē ke ke ngaohi hoʻo meʻatokoni, fiemaʻu ke ke fanofano maʻu pē ho nima ʻi ha vai ʻoku tafe, Koeʻuhi ke ʻoua ʻe nofo siemu ʻi ha poulu vai ʻoku ke ngāueʻaki ke fanofano ai. Ngāueʻaki maʻu pē tepi vai, fanofano ho nima, ʻaki e koa, fanofano ho tuʻa nima, kotoa ho nima ke fakapapauʻi pē ʻoku maʻa e siemu. Kimuʻa pea ke toki ngaohi ʻa e meʻatokoni, koeʻuhi pē ko e malu, pe ke hao ʻa e founga ngaohi meʻatokoni, telia naʻa puke ai ha niʻihi ʻoku nau fakaʻaongaʻi e meʻatokoni. Sai, te tau hoko atu leva ki hono ngaohi ʻetau salati. Sai, te tau tānaki leva e ngaahi meʻa ko eni ki loto. Tānaki pea mo hoʻo kiukamupā pea mo hoʻo polo. Manatuʻi foki ko e ngaahi meʻatokoni ko eni, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ia ke ʻoua te ke toe tānaki ha ngaahi meʻa. Ko e ngaahi huhuʻa ko ē ʻo e vesitapolo, ʻoku moʻui lelei ia pea ʻoku feʻunga pē ia ki he maʻu meʻatokoni. Te u tānaki ai mo ʻeku onioni. Toki tānaki fakamuimui ho parsley pea mo hoʻo bean sprout. Sai, te u heu leva ia, toki tānaki leva ki ai pea mo hoʻo tuna, ē? Faʻiteliha pē koe pe te ke hanga ʻo toʻo e huhuʻa, pe te ke ngāueʻaki pē koe ia ʻo drain e huhuʻa ia ki tuʻa pea ke toki ngāueʻaki. Pe ko hoʻo ngāueʻaki pē koe fakataha e huhuʻa pea mo e tuna. Sai, te ke heu leva ia ke fefeohi ʻa e ngaahi vesitapolo pea mo hoʻo tuna. Sai, te tau tānaki leva ki heni mo ʻetau laʻi letisi. Tānaki leva ki ai mo e black pepper, faʻiteliha pē ko e sēpuni tī ʻe taha, pe ko e vaeua sēpuni tī, ʻosi feʻunga, ʻo toki hanga pē koe ʻo test pe ko e hā e hoʻo fiemaʻu. Sai, te tau tānaki fakaʻosi atu leva ki ai ʻetau sprout. Te ke faʻiteliha pē koe pe te ke hanga ʻo hifi iiki, pe te ke ʻai kakato pehē ni pē. ʻOsi feʻunga eni. Tānaki atu ki ai pea mo hoʻo coriander. Tatau pē coriander, ko e parsley, fanga kiʻi vesitapolo ko ia. Tokoni ʻaupito ki he moʻui lelei, lahi taha ko e vitamin A ʻoku ʻi ai. Teuteu leva ke ngaohi hoʻo, ke ke vali hoʻo. Mahalo te u kiʻi fakahā atu pē anga ko hono vali, ē. Fiemaʻu ke ke vali. ʻOua ʻe vali tataʻo ʻetau mā, ē. Sai, ʻi he taimi ni leva, te tau tānaki leva hoʻo salati vesitapolo mo hoʻo tuna, salati vesitapolo mo e tuna, ki hoʻo mā. Kapau te mou mamata mai ki ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke matamata lelei hoʻo ʻai e salati ki he laʻi mā. Ko e koloa hoʻo tata kotoa hake ʻa e ngaahi ʻelemēniti ko hoʻo salati, ke kau fakataha ʻi hoʻo sānuisi. Ko e kuki ko eni faingofua ʻaupito, taimi nounou, pea toe moʻui lelei foki ki he maʻu meʻatokoni ʻa hoʻo fāmili. Te ke ngāueʻaki leva ia ke teuteu e lunch hoʻo kiʻi tamasiʻi mo hoʻo kiʻi taʻahine, ko hoʻo Ko e kiʻi teuteu ko e kiʻi meʻi mā pē ʻe ua. ʻOku tonu ke taha pē, hoʻi mā pē taha kai hoʻo kiʻi tamasiʻi. Pea ke tānaki pē ke ua, ko e ʻuhinga ke share pe vahevahe mo hono kiʻi kaungāmeʻa he ako. Faingofua ʻaupito pea vave ke kai ko ē hoʻo kiʻi taʻahine. Tānaki atu pē ki ai mo haʻane foʻi fuluti. Te ke faʻiteliha pē koe ko e hā e fuaʻiʻakau ko ē te ke maʻu ʻi ʻapi, ka ko e moli pē eni mo e pea, te ke lava ngāueʻaki mei lesi, ko e mei meleni, tānaki atu ki ai mei faina kapau ko hoʻo faina he taimi ko ē. Ko e hā pē fuaʻiʻakau ke maʻu ʻi ʻapi, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ke ke ʻalu ʻo kumi ʻāpele, kumi pea. Ko e hā pē ʻa e vegetable ʻoku ke maʻu, mei lesi, mei niu, ʻave leva ia ʻo faʻo ki he kiʻi puha ko eni kai hoʻatā ʻa hoʻo kiʻi taʻahine pe hoʻo kiʻi tamasiʻi, teuteu leva ke ʻalu ki he ako. Ko e lava eni hano teuteu hoʻo kiʻi meʻatokoni ki he pongipongi, hangē ko e kiʻi peleti ko eni te ke malava ke ke maʻu meʻatokoni mei ai he pongipongi. Ko e hoaʻi mā pē taha, ko hoʻo vaeua ia hoʻo peleti, pe ko e peseti 50 ko e meʻakai fakatupu ivi. Pe ko e konga meʻakai pe ko e meʻi mā. Pea tānaki pē ki ai mo hoʻo fruit he pongipongi, mo hoʻo ipu tī, moengālo, pe ʻoku ke ngāueʻaki pē ʻa e laimoli, lelei ʻaupito mo lelei ʻaupito ki he sino. Pea ko kimoutolu ko e fānau, fiemaʻu ʻaupito ngaahi faʻē ke mou hanga ʻo teuteu ha fanga kiʻi meʻatokoni, ke lava atu mo hoʻo kiʻi tamasiʻi mo hoʻo kiʻi taʻahine ke ako, maʻu meʻatokoni, ke tokoni ke toe moʻui lelei ange hono ʻatamai, toe active ange ʻene fakakaukau, ke tokoni ki heʻene ako. ʻIkai ngata ai, manatuʻi maʻu pē ʻa e vai ʻataʻatā, ke ʻoange ki he kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine, ke ʻoua te ne ʻoange kiate kinautolu e ngaahi meʻatokoni ʻoku, ngaahi inu ʻoku melie, koeʻuhi pē ʻoku ne hanga ʻo fakatupunga ʻa e anga ki ai e fanga kiʻi fānau pe ko ʻenau tupu hake ke toe lava ʻo matoʻo mai kinautolu. Tautefito pē ki heʻene hanga ʻo fakatupunga ʻa e lahi ko ia ʻo e fuʻu sisino mo e sino ngeingei. Manatuʻi maʻu pē ngaahi mātuʻa, ʻoua ʻe ʻoange ki heʻetau fānau ke teuteu ko ē ʻenau kai hoʻatā ʻa e ke ngāueʻaki ʻa e keke melie, ngaahi meʻa melie, ko e kau ki ai e pisikete, pea pehē foki ki he lole, kau ki ai ʻa e mā hinehina. Neongo pē ko e mā ia ʻoku tau maʻu ʻi ʻapi, ka ʻoku kau foki e mā hinehina ʻi he ngaahi meʻatokoni ʻoku ne fakatupunga ʻa e fuʻu sisino mo e sino ngeʻengeʻe. Pea ʻoku fakatauange pē te mou hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e mā melomelo, pe ko e mā ko eni ko e ʻoku ʻi ai ʻa e wholemeal, pe ko e grain. Tokoni lahi ʻaupito ki he moʻui lelei ʻa e kiʻi fānau ʻi he ako. Ko e lava eni hano teuteu hoʻo kiʻi meʻatokoni ki he pongipongi, hangē ko e kiʻi peleti ko eni te ke malava ke ke maʻu meʻatokoni mei ai he pongipongi. Ko e hoaʻi mā pē taha, ko hoʻo vaeua ia hoʻo peleti, pe ko e peseti 50 ko e meʻakai fakatupu ivi. Pe ko e konga meʻakai pe ko e meʻi mā. Pea tānaki pē ki ai mo hoʻo fruit he pongipongi, mo hoʻo ipu tī, moengālo, pe ʻoku ke ngāueʻaki pē ʻa e laimoli, lelei ʻaupito mo lelei ʻaupito ki he sino. Pea ko kimoutolu ko e fānau, fiemaʻu ʻaupito ngaahi faʻē ke mou hanga ʻo teuteu ha fanga kiʻi meʻatokoni, ke lava atu mo hoʻo kiʻi tamasiʻi mo hoʻo kiʻi taʻahine ke ako, maʻu meʻatokoni, ke tokoni ke toe moʻui lelei ange hono ʻatamai, toe active ange ʻene fakakaukau, ke tokoni ki heʻene ako. ʻIkai ngata ai, manatuʻi maʻu pē ʻa e vai ʻataʻatā, ke ʻoange ki he kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine, ke ʻoua te ne ʻoange kiate kinautolu e ngaahi meʻatokoni ʻoku, ngaahi inu ʻoku melie, koeʻuhi pē ʻoku ne hanga ʻo fakatupunga ʻa e anga ki ai e fanga kiʻi fānau pe ko ʻenau tupu hake ke toe lava ʻo matoʻo mai kinautolu. Tautefito pē ki heʻene hanga ʻo fakatupunga ʻa e lahi ko ia ʻo e fuʻu sisino mo e sino ngeingei ʻi Tonga ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama. Ko e lava lelei pē hoʻomou polokalama ki he ʻaho ni. Fakatauange pē te mou meʻa mai mei ʻapi na ʻo ngāueʻaki e ngaahi founga ko eni ʻoku mau ngāueʻaki. Fakahinohino atu kiate kimoutolu ʻe tokoni ki hoʻomou maʻu meʻatokoni ʻi ʻapi. Pea pehē foki ke teuteu e meʻatokoni lelei maʻa ʻetau fānau ki he ako. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa tuʻa ʻofa atu.